United Sangtam Likham Pumchi pra Kiphire de first combined Mungmung Tribal Festival host kurishe. Mungmung Festival do 6 din manai hoile bi first combined festival do September 2 aru 3 karne organize kurishe. NLA Deputy Speaker T Yangseo Sangtam pra chief guest kuri kena festival do honor kuri dishe. Tai logote Deputy Commissioner Wati Aier aro 41 Assam Rifle Kiphire laga Commandant bi thakishe. Enika hoi kena district laga alag alag tribal bodies pra dignitaries khan bi program de thakishe. Deputy Speaker T Yangseo pra Sangtam manu khan ke praise kurishe, shanti aro ana pra eki logote mili kena thakia nimite. Kiphire district to mini Nagaland nishina ase, charta alag alag jat khan eki logote mili kena thakia karne koi kena koishe. Deputy Speaker pra community ke encourage kurishe, cultural practice khan do conserve, preserve kuri kena rakhibole. Dancing, yate dancing troupe iman ahina ase, ki ki bosti laga traditional dance aji dikhabole ase. Etu khan, we should preserve that also. Then folk songs, gana kura, yate maiki party khan ase, tahan gana kuribo, aro kunba te mota party khan bi gana kure, enika. During festival or any other big programs, nohole bosti bosti te bi kiba kibi meeting program khan thakile, folk songs, etu bi, this is also a part of their culture. Then folk stories, apni khan laga bosti bosti la kahani khan, apni khan kut pra migrate kurise, kut pra ahise, aru kut te jaise, bosti kiman jaga te bhangi na kut kut te settle hoise, aru kun, who are the first settlers, kun baba ase, kun bacha ase, enika na, the history of your villages, the history of your tribe. These are folk stories. Ami khan toh Naga manu khan toh khali mukh pra koi, ami khan written, likha laga nai. Poila pra ami khan likha la thaka nai, khali verbally, oral tradition he ase. So we should preserve that also. And how to preserve that? We can preserve that by recording it, na? Ami khan kitab khan te likhibo lage etu khan.